Hai guys, welcome back to our channel. Jadinya di video kali ini aku akan membuat this or that squishy tag yang created by Schwahinzis atau Schwanz. Without further ado, let's get started. Oke. Kategori yang pertama itu adalah food or character squishy. Oke, ini squishy-nya food or character squishy. Aku pilih karakter squishy. Aku tahu sih ini karakter ini itu donat ya, tapi ini Hello Kitty. Ya, aku pilih karakter. Dan kategori selanjutnya itu adalah Hello Kitty or Real Akuma. Aku pilih Hello Kitty. Aku nggak tahu kenapa aku suka banget sama Hello Kitty. Kategori selanjutnya adalah Aoyama Tokyo, Bredo, or Aoyama Tokyo. Aku nggak tahu sih yang Aoyama Tokyo atau enggak, tapi banyak yang bilang ini itu album itu sama aja Aoyama Tokyo, dan aku pilih Aoyama Tokyo karena dia slow dan udah rare. Cuman ini bukan Aoyama Tokyo kayaknya teman ya. Smell or no smell, aku pilih smell. Karena kalau yang wanginya enak itu kan ya bikin kayak nyaman gitu kalau bikin. Kalau yang no smell itu wanginya chemicals atau ada wanginya. Next tag, tiny or big. Aku sih pengen dua-duanya, cuman kayaknya nggak bisa pilih dua-duanya. Aku pilih big. Ya, karena kan kalau big itu fun to push juga. Next tag adalah openable packaging or self packaging. Aku nggak punya self packaging, ya udah aku pilih openable packaging karena bisa dibuka dan bisa di squish dalamnya dan rasanya kayak gimana. Kalau yang self packaging itu cuman bisa di squish dalam, kalau mau ya bisa digunting ya packagingnya. Bread or cake, aku suka roti. Next itu adalah starting by shopping or establish website shopping. Aku pilih di Instagram karena aku nggak ada dua-dua. Aku nggak pernah mesen dari luar negeri dan aku cuma mesen dari Instagram doang ya. Coklat or vanilla, coklat. Aku suka sama coklat. Package opening or squishy tag, aku pilih package opening karena kalau misalkan kita buka squishy pastinya kita senang, jadi aku pilih package opening. So itu dulu video disorder squishy tagnya. Jangan lupa like, subscribe, dan komen juga di video-video kita. Dan bye, see you guys next time.